Tervist! Oleme tulnud siia Virva Kupi discgolfi parki. Mina olen Sten Tammik. Tere! Mina olen Dan Sööl. Ja me esindame siis Tammsalu discgolfi klubi. Virva Kupi discgolfi park on selline uus rada. Ja vaatame, kuidas siis see rada välja näeb. Teeme täna Wheel of Fortune Challenge'it. Ja ehk siis keerutame endale visked. Ja vaatame, mis siis juhtuma hakkab. Esimese viske. Paneme jetsi vahele. Rada on selline esimesed kaks ja viimased kaks on siis rohkem sellised avatud. Ja siis ülejäänud rajad on, ülejäänud 14 on siis kõik rohkem nagu puude vahel, kus tulevad rohkem puudmängu. On sellist nikerdamist. Ja muidugi palju on ka, oleneb sellest tuulest, kuna ta on suht põllu lähedal, et siis kui põllu pealt tuuleillid tulevad, siis võivad päris palju seal ketta lendu mõjutada. Saab mängida nii eest kui tagant käega. Tuulisilmaga on natuke raskem tõesti mängida, aga tegelikult ta ei ole väga raske rada. Par on 55. 55, üks par 4. See par 4 on 140 meetrit ka. Selline rada, kus on iiger ilmselt täitsa võetav. Ja on juba võetud ka. Mina olen siin ühe korra käinud mängimas. Mina olen käinud nüüd siis juba 5 korda tegelikult. Ja on läinud hästi ja on läinud ka halvasti. Lähme vaatame siis, mis juhtuma hakkab. Vaatame, mis meil siis siin kirjas on. Valikuid on üsna palju. Mõned siis neist on näiteks vasakesi, tagantkesi, eestkesi. Siis makaani, mis on selline frisbee taoline ketas. Kangen ketas kotist, roheline ketas, punane. Siis avavise odaga, rolleriga, kõige lahjem ketas, kõige kiirem ketas, putteriga, kott seljasvise, kinnisilmi ja siis see on vist kõik esialgu. Reegel on väga lihtne. Tiiala pealt siis spinnime endale selle viske ja edasi võid jätkata siis kuidas saad. Vaatame, mis moodi see asi meil siin välja hakkab nägema. Esimene rada meil siis on 90 meetrit üsna avatud, saab mängida nii eest kui tagantkäega. Tagantkäega siis pigem on hea, kui sa mängid haiserjoont üle siis selle väikse maja katuse. Täna ka kindlasti mõjutab siin kergelt tuul, mis tundub olevat vasakult paremale. Eks siis kui eeskäega minna, tuleb üsna laialt visata. Muid erireegleid ei ole ja vaatame, kuidas see rada meil välja mängib. Pane esimesena siis. Nii. Vaatame, mis vise tuleb. Minul vedas, ma sain tagant käe. Ma siis proovin ka. Kott seljas. Nii, mina siis haarasin kotist Raptori. Proovin mängida selle haiseri üle siis selle katuse kergelt. Kuna on vasakult paremal tuul, siis tuleb ilmselt ketas üsna kõrgele visata. Siit on see täitsa okei. Minul on siis au visata minna destroyeriga. Oled sa varem kott seljas viskanud? Ja olen küll visanud, aga kindlasti mitte võistlusel ja kindlasti mitte challenge ajal. Nii sama nagu puttinud võibolla, aga see on uulitav kogemus. Ilus skip shot, jah? Väga hea skip katus, et... Ei läinud kõige hullemini. Proovime siit kohe kordiga alustada. Täna esimene putt. Jah, olemas. Mina vormistan ka siis oma kolme meetri viske. Esimene rada siis edukalt läbitud. Minul üks alla ja Tannil null. Teine rada siis 119 meetrit. Korv on praktiliselt otse. Samamoodi jälle on mängitav nii ees kui tagant käega. Aga siin on selline kerge võsa ees. Ehk siis madalaks ei saa jätta, kui lähed otse peale. Ja eri reegleid ei ole, lihtsalt tuleb
tajuda, palju see 119 meetrit on ja tunde järgi visata, et natukene on korvi näha läbi, kui sa et vaatame, mis me siit keerutame. Eest käsi! Tundub, et sul on õnne täna, jah? Mul on õnne. Jaa. Kuidas minul õnnega? Ma saan visata oda. No mitte nii väga õnne vist. Või kuidas sul suhe odaga on? ei ole väga suuri probleeme, aga korv on väga kaugel, et ilmselt välja ei viska. Jaa, seda küll. Lähen siis Tomo Glow Forceiga. Tundub, et tuul on nüüd tagant. Ehk siis proovime natukene vasakule poole üles selle kätte ajada. Kus on sirge asi. Loodame, et üle ei lähe ja liiga vara kangeks ka. Kui nüüd pikaks ei läinud, siis peaks olema ideaalne. Nii. Mina ootasin jällegi destroyeri, lohjem destroyeri ja proovin siis visata oda ja mitte jääda võssa. Ütleme, et läks hästi. 60-70 meetrit ikkagi. Võtan MD5 ja lähenen korvile kuskil 50 meetri pealt. Eest jääga. Tuul on muidugi mõnusalt vastu. Vaadame, et nüüd mingit äpardust ei tee. Kõik sees. Ma olen sama kaugel kui Sten ainult, et kolmanda viskega. Proovin ka kutte ära rikkuda. Oleme siis jõunud kolmandale rajale. 82 meetrit. Korv on täiesti otse ees. Aga ka esimesed puud on nüüd segamas, et on mitu erinevat liini. Saab minna vasakult poolt, saab minna täitsa otse peale ja ka paremalt selline võibolla kehvem ava on siis tagantkäe haiseriga. Aga ilmselt kõige meeldivam on kas otse peale minna või siis eeskäega. Vaatame, mis see loosiratas meile nüüd pakub. Vasaku käega võtaks ka hetkel. Ai, tuli tagant käsi jälle. See on ikka õnne päev. Nii, mina spinnin. Putteriga. Ole pahe. Lähme tagant käega. Proovime minna seda eeskäe koridori mängima. Ehk siis vasakult paremale. Tuul on ka kergelt vasakult paremale, siin tundub. Proovime sellise kerge sannahaisris välja visata. Mitte liiga kõvasti. Rada on 82 meetrit. No, 25 pikaks. Seda viga olen minagi bussiga teinud siin, et läheb liiga pikaks. Ja siis proovin putteriga. Ka lahja putteriga siit ilusesti äkki tuul aitab ka natukene kaasa. Ja... jumpida. Varr on kaas. Ma olen siis siin kuskil 20 pikk. Õnneks panin korralikult nurka peale, et ketas ei haiserik lõpus. Täitsa läks meelest, et siin rajal on nüüd liik. See on kuskil 25 pikk. Ei tohiks siia visata, aga noh, nagu näha, siis praegu ka juhtus. Nüüd on selline kerge vastutuule putt. Proovime sellise Anheiseris kerge fleksiga sinna korvi poole õljuma panna. Ja noh, loodame parimalt. Nurka jäi muidugi väheks, praktiliselt ei olnudki Anheiserit, aga nagu välja see, varra on ka hea. Kutime siis sisse. Nii, varrit käes. Kontulemus siis, endiselt mul -2 ja Tanni on null. Nii, oleme jõudnud siis neljandale rajale. 64 meetrit. Nüüd on selline kerge tunneli rada, et on mängitav ideaal traektor on siis kas tagantkäe Anheiser või siis eeskäe vise. Et noh, jälle võib juhtuda igast asju, et kui siin puutavad, siis võid olla kehva koha peal. Aga pigem peaks mõlemad kehvemal juhul parri saama. Pigem on selline pördirada.
Vaatame, mis see loosiratas toob seekord. Roheline ketas. Kas mul hakkab õnne rohkem tulema? Roller. See sul tuli hästi välja, ma nägin enne. Ja. Nii, see praegust läks ideaalselt, sellepärast, et ma olen seda rada varem korra käisin, siis mängisin ka selle kettega. On siis roheline set zone, mis võiks ideaalselt sellele rajale sobida. Proovime visata nüüd sellise flatilt ülesse ja lihtsalt kukutada sinna. Endale väike meeles pead, ära liiga palju jõudu pane. Ja ainukene oks, mis seal oli, sellele sai meie tukalt lihte. Mina siis võtan FD ja proovin rollida tagant ja rolleri. Võtame, kas tuleb mind. Ei tullu. Aga nurk oli hea. Nurk oli hea. Lähen lihtsama vastupanu teed ja proovin jumpida lihtsalt umbes 30 meetri pealt. Ja tuli välja. Ma olen siis jõudnud siia 16 meetri peale pärast seda saatuslikku oksa. Nagu ikka, anname rannikorvi poole ja loodame parimad. Äkki saame hakkama. Natukene laialt, aga ei saa. Pistame sisse. Nii, ma olen ka siin. Lähemal vist isegi kui kolm. Võttes korvi ja jälle parriga edasi. Endiselt siis minul kaks alla ja Tanel par. Oleme jõudnud siia viiendale rajale. 82 meetrit. Kõrval on meil väike tiik ka. Isenest jälle üsna lihtne. Korv on otse, et läheb selline avatud platsilt nii-öelda siis kergelt metsa vahele. Mõned puud on, millest mööda saada, aga otseselt ei tohiks midagi keerulist olla. Loodame, et see loosiratas soosib meid taas. Oda! No, võib isegi õnnestuda. See on ikka parem kui teiste roller. Nii. Ja minu inn ütleb, et ma pean viskama kinni silmi. Ei, vabandust, vasak käsi. Natuke parem vist. Läks vähe paremaks. Jälle uud kogemus. Nii, võtan siis Undertakeri. Sellega olen paar korda oda varem visanud. Ei ole kõige suure oda visanud. Tiiki viska. Tuul on ka selline kahtlane. Loodame parimat. Tiiki tahaks jah visata. Proovime visata sinna kase peale. Keerab ümber. No, enam vähem, seal on ringi servad. Nii, minu etteastu tuleb jällegi destroyeriga ja vasak käsi. Vaatame, püüame mitte lisata tiiki. No, jäi sinna kaldasse. Napikas. Ja kuna reegleid ei ole, ketas peaks olema mis poole nisti kuival, siis saab mängida seal. Jah, ta paistab. Sõitame kui. Võtan sinna, võtan meeter kaldale ikka. Jah. Selle ma võtan välja siit enne. Pane mulle jälle markerit, ma panen siit siis. Proovime eest käega läheneda putteriga. Oi! Asend ei olnud kõige mugavam. Läks veits mööda. Nii, olen kuskil siin 10 meetri peal. Proovin ära putnida. Aga ei tule täna midagi sellest. Nii, ma maandusin siin kuskil 7-8 peal. Kuna tuul puhub meil sealt poolt vastu, siis ma proovin siit poolt putnida, et oleks vähe mugavam, siis äkki ta ei tõsta seda kettast nii üles. Ja loodame parimalt. Nii, ikka läks natuke kõvasti. Ei ole hullu. Nii, korralik kaalikas. Haris eelmine put. Proovime siit nüüd selle
ära panna ja oma parriga edasi minna. Kaks. Lati alla ilusti. Välis kivi kukkus siin korral. Mina olen mingi pooledest meetri peal ja kukkan oma kuuli. Nii. Koond tulemused siis. Mul endiselt kaks alla ja Tannil nüüd pluss üks. Pluss üks. Nii. Kuues rada siis. 68 meetrit. Kitsas tunnel. Midagi rohkem siin ei olegi. Et pead käppi tabama ja kui viskad paremale või vasakule käppist, siis kõrmed risti ja looda parimalt. Vaatame, mis see loosirats toob meile. Oi, kott seljas. Seda sa pole veel saanud. Seda pole saanud proovida. Spinime. Mul läks õnneks putteriga. Kott on seljas. Lähme ees käega. Selline huvitav uus kogemus. Silmad kinni ka panna. Loodame parimalt. Vaadad, sa ei kuku. Kott on tasakaalust välja juba praegult. Vaat kui on ikka õnne ja kukub lihtsalt pulsaisse, siis ei ole midagi teha. Robin Hood on seda mingi sugulane. Siit läbi puude tulistada. Robin Hood. Mina lähen purega. Selline lahja pure on, et ma ei ole päris kindel, et ma suudan seda läbi visata. Aga proovime. Aga siiski esimestest puudest möödas, nii et lootust on. Püüan siis üle selle kuuse vähemalt lähemale puttida, et ma olen küll kuskil 12 meetri peal, et väiksi jambi ka ja äkki läheb õnneks. Kuu natuke aitas ja sain vastu posti, aga sisse ei läinud. Minu hõin siis jätkub. Oleme pulsaisse tõstama oma võrdi sisse. Ja kui Sten alustas kotiga seljas, siis mina lõpetan selle kotiga seljas. Panen sisse ja võtan oma parri. Nii, kuuenda raja lõpuks siis koondtulemused. Minul -3 ja Tannil +1. Nüüd seitsmes rada, 90 meetrit. Jälle mingi terrireegleid ei ole, aga praktiliselt kaks liini. Kas lähed ees käega või lähed tagant käega. Tuleb jälle selline, et natuke ranne peab ka olema, et puule pihta ei saa. Ja noh, loodame parimalt. Vaatame, mis see loosiratus toob meile. Kangein ketas. Küll ikka läheb hästi. Ma spinnin. Saan kiireima kätta. No nii. Ma olen reikku mõtlema, et kui kiire on. Mis sul on siis kõige kangein ketas? Peaks olema Glow Plastikust SP Force. Et see on üsna kange asi. Ma ei tea küll, et midagi kangemat oleks kotis. Et lähme sellega ja lähme forega, et ma olen seda rada varem tagant käega mänginud, aga proovime see kord ees käega ja loodame parimalt. Ja saab on, ilus. Minu olen kõige kiirem ketas kotis on praegu TD3 ja püüan siis visata siit puude vahelt. Ma ei ole seda kunagi varem teinud, ma mängin siin midariga tavaliselt, nii et saab näha. Kuule mitte läheb pikaks? Ei lähe. Õnneks tuli puu aitas. Puu aitas. Nii, oleme mõlemad siit ringi jõudnud. Ma arvan, et mul on sõike sirka 6-7 meetri putt. Proovime siis. Õnnestuda. Ei, liiga palju aiserit. Mõnevõrre paremini olen kuskil 4 meetri peal. Ja putin sisse. Ma tõstan ka oma parri siit sisse. Ups, ja olemas. Siis koond tulemus, et mul endiselt kolmalle ja tannan tagasi. Parri peal. Rada number 8, 99 meetrit. Jälle selline algus vähe rohkem, ruumi terve peal, lõpp läheb kitsaks, mõned puud ka, millest tuleb mööda manööverdada.
ja midagi muud järgest ei ole. Tuleb jälle loota parimat, et siin näiteks eeskäega väga ei tahaks visata. Rollerid ka ilmselt mitte. Oi, oi. Lahjem ketas. Kõige lahjem ketas kotist. Nii, mina spinin. Makaanist läks mööda. Roheline ketas. Mulle sobib. See sul oli juba. Ja alustan FT. Soovin visata väikse haiseriga korvi alla välja. Ma usun, et kuskil 10 peale. Nii, ma lähen siis FLX passiga. See on kõige rahjem asi mul kotis. Ma loodan, et see ketas lendab kõigele poole. Jälle selline endale meeldetuletus, et see on nii lahja, et seda ei tohi väga kõvasti visata. Viskame sellise spaigi all suht väljada. Ja noh, loodame parima. No ikka proovis ikka püsti ronida, aga ütleme nii, et ebaõnnestus ilmselt. Olen selline cirka 25 korvist. Proovime siit jumpida. Haiseris kaskede vahelt läbi ja loodame, et äkki läheb sisse. Kehvemal juhul võiks ikka korvi alla jõuda. Oi, kui paha! No see on küll pahandus. Oluliselt ei parandanud oma positsiooni. Ja on selline 15 minna. Ehk nüüd õnnestub midagi korda saata. Ja miks ei õnnestu? Hästi! Olen kuskil 9 meetri peal. Minu putt ei ole nii hea kui Steni oma, aga proovime. Oks tuli. See hea putt on nakkav. Sten näitab ette. Esimese 8 raja kokku võtta siis. Minul -3 ja Tan siis -1 nüüd. Rada number 9. 57 meetrit ainult. Et on ka kaks liini, mida mängida. Eeskäega tagantkäega saab väga edukalt. Aga korv on selline puude taga. Ehk siis tuleb üsna täpselt visata. Ja loodame parimat, mis see loosirata annab meile. No mul ikka veab. Tagant käsi taas. Sa oleks ise ka valinud selle või? Eeskäega oleks võinud minna. Tõenäoliselt, et tuleb uuesti tagantkäsi, on väga väike. Ma arvan, et mul tuleb silmad kinni, aga noh, tagant käsi. Oho, see sul hakkab vedama. Jah. Ja lähen taktikuga. Proovin siit kuuskede vahele kuskile visata ja loota, et ta läheb sealt läbi. Ja jääb kuskile kuuse alla. Veidi lühikeseks jäi, aga saab puttida. Nii, mina lähen siis jawbreaker zooniga. On selline stabiilne. Kergelt tundub selline vastu tuul ka olevat. Proovime väikse flexi visata ja loodame, et tuleb lõpus korvi poole tagasi. Tundub selline väga hea. Iduki korvi juures vastab võid ja kukkus alt. Jõudsin kuskil jällegi 7-8 meetri peale. Kuusk on natukene siin kehvasti ees, aga proovin siiski ära puttida. Hästi! Ta on siis kogu poogu ja tuleb aina lähemale mulle. Ma olen siin nüüd selline viie peal. Oleks aeg hakata ka putte sisse panema. Ops! Natuke napilt, aga kaks on käes. Esimene star frame siis. Jah, tule star frame. Minul siis -4 ja Tanil -2. Rada number 10 siis, 85 meetrit. Tuleb visata selline suht terav haiser ümber või üle metsa, kuidas kellelegi soovib. Ja lühikeseks tasu jätta, et puude vahel siis võib olla väga keeruline. Ja nüüd on vaja sellist soosivat viset saada siit. Loodame, et eeskäega viskama ei pea. Või vasakuga. Muidugi tuli eeskesi. No, ma enam ütle, et
tõenäosus on väike. Ma oodan ka, et ei tule eest käsi. Tuleb roller. No nii. Hakkab juhtuma. Hakkab juhtuma. Midagi muud võtta. MFT. Proovime rollida. Tõenäosus on muidugi väike, et sellega midagi õnnestub, aga kui nukast mööda saaks, oleks juba päris hästi. Läks päris hästi. Seal on selline lahtine moru, mis ma, et tõmab veid kinni. Ma proovin mingit imet teha siin. Lisata selle seusiga üsna sisse mängitud. Läheb üle ja äkki tuleb lõpus tagasi. Paneme suht kõrgele. Loodame parim. Oi, mingi 20-31, aga noh, vähemalt ei sega midagi vaadata. Nii, ma sain peaaegu nukast mööda. Korvi küll näen, aga uksad on ees, nüüd otse läheneda ei saa. See on siit võtma taktikaga väikse põksu. Üle latvada siis korralik korepauk. Ja nüüd olen sellise 20 peal. Põllu pealt siis puhub kergelt tuult ka, vasakult paremal tuul. Proovime sellise nina ülesse puti panna sinna. Läkki loadib sinna korvil. Natukene ei puhul. Lihtne kolm. Natukene ebamugav tuul paremalt poolt, aga see ei sega mind eriti. Siis step in. Ja malemal parrik käes. Kontolamus siis mul miinus äli ja Tanel miinus kaks. Rada numbriga 11 siis. 111 meetrit. Jälle selline üsna avatud pigem. Eelistaks tagantke haiserviset või siis üsna sellist sirget, millel on lõpus ka kerge feid. Nüüd tuleb loota, et saab siit midagi head loodida. Saime makaani. Lõpuks ometi. Midagi sinu jaoks. Eest käsi. No nii. Mina lähen Cloudbreakeriga, sisse mängid Cloudbreakeriga ja püüan teha eestke viske, mis ei ole minu kõige tugevam külg. Jah, parr on võibolla käes. Nii, ma saan siis... Sinu tugev on külg on makaani nagu. Jah, saan makaaniga visata. Noh, ma ei tea, kus see tuulega lendab, aga loodame parimalt. Proovime haiserist seda veits kõrgemal ajada. Ilmselt läheb üle. Loodame, et väga palju ei lähe. Lähemal kui tann ilmselt. See on kuskil 9 peal pida seal juba. Väga hea. Aga arvat oligi... Eestkäe vise ei ole minu tugevam külg, jäin kuskil 35 meetri peale. Püüan siiski taktiku ja eestkäega läheneda korvi alla. Läks õnneks. Nii, ma olen siin kuskil 17 peale äkki. Ja proovime siit jälle tukse randi. Koodi asja randi. Ehk jopab. Päris hea ava drive tuuri. Selle kettega on kindlasti raha. No, peaaegu. Väga okei. Kas makaani läheb nüüd kotti või? Tundub, et... Et see läheb mul... Sinna kotti meenutama. Usaldusväärne tööriist. Kott täis häid kettaid. Jah, kott täis häid kettaid. Mingi kotti ei ole. Istud sisse. Nii, ma olen ka siin kuskil kunaja peal. Ei tohi laakaks muutuda, aga paar käes. Mul siis endiselt 4 alla, ta on 4-2 alla. Nii, oleme jõudnud 12. rajale. 95 meetrit. Jälle selline. Seekord siis on vastupidi, et alustame nii-öelda tunneliga ja lõpetame rohkem avatud platsile.
soosib ilmselt eeskätt, sellise natuke stabiilsema kettega. Siin on ka teisi liine, mis ei ole võibolla nii tavapäraselt, mida mängida. Aga no, vaatame, mis see loosiratas annab ja selle järgi siis teeme oma valikud. Punane ketas, tundub, et on täitsa okei. Väike tuli välja, loodame, et see muudab mu õnne veel paremaks. Jaa, kinni silmi. Oho! Ma saan ikka proovida. Lähen MD4-ga, visati MD4-ga ja proovin visata tagant käega siit läbi väikse augu, silmad kinni. Jaa, tuli välja. Sain läbi. Õnnestus. Mul oli siis punane ketas. Kuna ma ütlesin, see on eeskäe rada ka, siis minu põhi eeskäe ketas on Raptor, mis võiks siia ideaalselt sobida. Loodame, et isega õnnestub. Viskame kerge saiseris välja ja loodame, et sõidab sinna korvi suunas. Pinhai. Anna vaata. Olen kuskil 20 meetri peal umbes, proovin jumpida vähemalt alla. Nii, ma olen siin kuskil viie peal. Vaadame, et mingit pulli ei tee. Ilmselt olen putikäe täna öösel ära maganud. Proovime keskenduda ja putid sisse saada. Ja tagant tuulirustu tõstis kette meil kõrgemale. Taban latti. Saame kohe uuesti proovida. Ots, peabar käes. No samas ei tasu eest ära ka minna, hoiame ikka mängu põnevus. Ma olen kolme peal. Ja ei eksi. Nii, varrid käes. Mul siis neli alla endiselt ja Tanel kaks alla. Ja me vaatame, mis see järgmine rada meile toomib. Rada 13 siis, 140 meetrit. Ja palju OB-d. Et ainukene par neli, tahaks kindlasti saada birdit, miks mitte ka iiglit, kui siit tagantkäe variant tuleb. Aga kuna ma esimest korda siin mängisin, siis veel neid tokke ei olnud, siis mul pole väga aimu ka, et kui laialt ma visata võin ja kuhu ma minna võin. Natukene tuleb loota õnnele ja muidugi ka loosirattale, mis meil siit tuleb nüüd. No, putteriga. Oho, õige. See võibolla on lihtsam kui kinnisilmi. Mul tuleb kõige lahem ketas. Ideaalsed valikud, kõige pikemale rajale. Super. Alustan siis kõige lahema kettaga, milleks on minu kotti see Nigma. Ma püüan visata siis niimoodi, et ma OB-sse ei sattu. Siit kuskilt kaskade vahelt läbi. Vaatame, mis juurde mokkab. Ai, see oleks olnud ilus. Nii, mina sain siis putteri endale. Lähen Macbethi Z-Lunaga. Paneme sellise haiseri. Loodame, et väga vasakul ei kanna. Seal on ka vist OB, mingid tokid paista. Loodame, et üle ka üle. Paremul on ka OB. Vaatame, kui saame. Tundub väik rohtlik. Tundub väga ohtlust. Vist on äkki sees. Lähme vaatame. Sain kahjuks siit kasepuust kuskilt mingi väikse oksa ja ketas kukkus kohe siia maha. Lähen MD5-ga edasi, proovin visata võimalikult korvile lähedale, aga mitte sattuda OB-sse. Seal saab putida. Mina siis maandusin oma avaviskega OB-s. Nüüd proovime siis Sony'ga eeskäega korvi juurde visata ja oma parri kätte saada. Jälle proovime riputada, viskame natuke üles, et kukub paremal ära. No,
jäi vähe lühemaks kui lootsin. Olen kuskil 11 peal. Pean nüüd putima siin niimoodi, et ma ei viskaks OB-sse taha. Et tuleb selline väike kerge putt. Peaaegu siis. Olen ma parri siis. Ära varmistan. Parr käes. Tanelik on parr käes. Ja siis endiselt miinus 4 ja miinus 2. Rada numbriga 14, 110 meetrit. Täitsa selline avatud vise. Võid minna eeskäega haiseriga, võid minna tagantkäega haiseriga. No, on natukene kitsam liin. Ja ideaalis vist on kõige parem, kui sa lähed lihtsalt täitsa otse korvile peale. Et eri reeglid ei ole. Vaatame, mis see loosiratas meil annab. Võiks midagi huvitavad tulla. Kangeim kettas taaskord. No jah. Kui sina sa ei tee minu kord kongema, siis minu on kõige lahjama vist. Rohaline kettas, sobib hästi. Lähen FT-ga. Pole kindel, kas kohal jõuab, aga proovin. Üldiks tagasi tulla. Vaksest pikab siis jäägi. Ma siis lähen oma roosa ESP Glow Forsiga, mis on üsna kange. Lähen Forega, viskame Anheuseris välja, et äkki joonistame midagi. Keta see tahab väga õlju täiesti. Sai kõvasti peale panna, isegi pikaks läks just. Noh, jälle siuke kaugem vaade korvil. Ei läinki väga kaugel õnneks korvist, oleme siin kuskil 13 meetrit äkki. Proovi mälle suks see ranni anda. Äkki läheb sisse. Jäi lühikeseks. Minu avadraja jõudis kuskil 6 meetri peale. Ai. Õnnestunud. Aga pinge on suur ja ei suuda ära realiseerida. See oli kehtput. Kehtput. Nii. Ja skoorid endiselt ilma muutuseta. Mul miinus 4 ja Tanel miinus 2. Väga stabiilne. Nii. Rada number 15, 75 meetrit. Et noh, ütleme, et välja vaatad kõige paremad ei ole. Kui liini ei taba, on päris jama. Ja siin ilmselt see ketta valik otsustab päris palju. Noh, lükkame ratta käima ja loodame, et äkki see kord vihab. Punane kette vähemalt. Tuleks nüüd midagi huvitavat, mida enne ei ole proovinud. Kiirem ketas. Seda ma juba olen proovinud. Kiirem ketas kotis, TD3. Proovime selle siis ära vormistada. Jäägu korvi. Hästi, jäävid. Nii, mina lähen siis punase kettaga. Ja kettaks on siis pass. Set pass. Noh, võiksid koridorist läbi saada, siis oks juba hästi. Oi, kui paha. No jah, nüüd läheb huvitavaks. Hakkab juhtuma. Hakkab juhtuma. See rada on 75 meetrit või? Ma viskan siin 8. Mängid tagur vee, viskad sisse. Jaa, nüüd viskad sisse. Noh, lihtne. Puti peale lase lootma jääda. Ma siis panin korraliku shengi maha. Nüüd proovime zoniga siit selliselt läksi visata. Loodame, et saame korvi juurde. Võiks juba tagasi tulla, aga ei taha. Noh, teine kaalikas otsa. Tundub, et siin paugi lõhna tunda. Ma olen siis siin kuskil 11 peal vastu tuul, aga ta tundub selline puhanguti. Et peame natukene siin lootma oma õnnele. Paneme sellise madala, natukene nina ülesse ja et äkki tassib siis. Ei tassinud. Ma olen järjekordselt kuskil 5-6 meetri peal. Ja sisse. Seekord enam ei eksi. Kaugi käes.
ja mängu seis läks põnevamaks. Mõlemal nüüd kolm alla. Kolm rada minna. Rada siis number 16, 72 meetrit. On paar erinevat liini. Võib minna paremalt poolt mingi hästi laia haiseriga, vasakult poolt eeskäe haiseriga või siis visata otsa peale. Et siin need oksad ja lehed veid segavad, aga vali liin ja proovi tabada. Vaatame, mis see õnneratas meile toob. Oi, oi, kott seljas. Lõppu ikka veel põnevust juurde. Ja mul õnnestub saada oda. Ka päris huvitav. Suurepärased valikud. Siin ei ole väga liini, aga no. Kõrgis on, ma ei saa siit ju väga minna kuidagi nüüd oda. Ainult otsa peale. Jaa, sa peadki tabama seda auku seal vaata kasekõrvalt. Jaa, aga siin üleval on ka oksad ees. Ma tean, jah. Nendest ka kuidagi mööda saan. Sellepärast ma saangi kohe pördi ja sai. No 5 meetrit saad ikka edasi. 5 meetrit saan kindlasti edasi. Võtan jälle destroyeri. Lahjama destroyeri ja proovin kuskilt siit vahelt siis läbi saada. Läbi tain, aga ikka väga kaugel. Õnneks läks piisavalt vasakule. Et alla on natuke keeruline. Mina lähen siis Z-Raptoriga. Ja proovin minna ümber nende puude. Anda endale vähe parem lootus. Kõrgus ka natukene. Loodetavasti ümber ei kuku selle kotiga. Ja noh, loodame parimalt. Noh, veits kaalikas oli, aga lasin minna ümber puu. Läksin sees poolt. Ja aga olen seal putil. Olen kuskil 15 meetri peal ja midagi paremat teha pole, kui proovida jumpida. Olen käes. Ma lähen siit, siis ma olen kuskil 8 peal vist. Umbes ringi sees, ebameeldi putveid. Puu on üsna ees, oks on ka täpselt kaldu. Lähen siit poolt, sellepärast, et tuul on siit põllu pealt ja sealt poolt teiselt poolt puud on natuke keerulisem putid. Praegu siit natukene korvi paremasse serva panna, et äkki tuul kannab kesta rohkem sisse. Täpselt ideaal. Kindla peale sisse, kindel parr. Mul siis jälle... Värises kindlalt sisse. Värises kindlalt sisse, mul siis jälle miinus 4 ja Tanel miinus 3. Oleme siis rajal number 17, 75 meetrit ja on tegemist saare rajaga. Et kui avavise saarele maandu, siis on hasard reegel ja mängid sealt, kus ketas maandus ja plus 1. Nii, aga paneme loosirattu tööle ja sõrmed risti ja loodame parimalt jälle. Ei! Vasak käsi. Võin pöörduma sul. Ja mina saan lõpuks makaani. Ohoo, saad ära proovida. Vastu tuult makaaniga. Aiega pöördus. Palju õnne. Nii, ma võtan siis Undertakeri. Ma küsin seda sammud läbi ka. Oi, see tundub juba väga halb. Margit soovitan taha poole minna. Ma ei teagi kumb. Loodame, et saame mingile liinile pihte. Võime laialt minna, et äkki haisele toob sisse. 75 meetrit ka. Enne murran käe ära, kui sinna enne. Okay. Patrol. Oi, jäi veits puudu vist. Aga samas võib-olla vedas. Isegi sees. See võib isegi sees olla. Minul on siis au mängida selle väga toreda kettaga, millega Sten siin 100 meetrit viskab. Ma viskan seda vist teist korda elus. Naise ja... Aga... Tahtsin minna haiseriga. Ma jõudsin siis makaaniga umbes poole maa peale ja päris kindlasti ma seda ketast enda kotti ei paneks. Nippa-nappa, aga kindlalt vahet ei ole, mis käega kohast, mis pidi. Ikka oleme ringi sees. Ringa siin, punane jõu. Täitsa kindlalt.
Nii. Proovime siis need õnnestumised ära ka realiseerida. Hopsti! Putt ka sees ja vasaku käega avadraiv ja parem aga putt ja... Nii see käib. Võiks olla putt ka vasakuga. Vastu võtma siit kuugi. No seisud muutusid. Seisud muutusid, jah. Stenil on nüüd miinus 5 ja mul on miinus 2. Nii, oleme jõudnud siis viimasele rajale. 71 meetrit. Korv on kallaku peal. Et selline üsna lihtne võiks olla. Aga võib muutuda ka keeruliseks, et kui saad mõne rolli seal, siis võib hakata asju juhtuma. Loodame siin heale õnnele. Ja mul tuli ka ära kinni silmi. Õpetuseks midagi ilusat. Midagi ilusat. Ja mul tuli roller. Mis on huvitav valik siin midagi. Saad mäest üles rollida. Jah, muidu tavaliselt rollivad kettud mäest alla, siis tal rollib üles. Okei, ma seisan siia tiiala taha. Tõmmame selle. Tähmu vahen sihi paika. Sammu paika. Loodame parimat. Paneme selle puffi siia ümber. Mitte midagi. Ja nagu päris. Nüüd on ikka olukord on päris julm. Loodame, et jääme ellu. Oota korra. Ma alustan tiiala pealt mõttes. Ohutuse huvides. Korv vist on seal. Loodame, et on. Oi. Oi. Natuke läks viltu. Natuke läks kõvasti. Ja lähen FT-ga. Proovin siis rollida korvi poole. Ai, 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 ai. Tand oleb järgi mu. Ei teinud. Seltskonna mäng. Jaa, viimasel rajal teeme veel nalja. Seltskonna mäng. Nii, ma lähenen pakutuga. Võime visata sinna kuskile korvi juurde maha vähemalt. Jaa, vist jõudis kohal. Selline ülesmäge. 25. Ei ole võibolla. 20. Paneme sellise nõusappi. Ehk floodime sinna sisse. Oi, oi. Natuke palju. Nüüd tuleb ja kambekärvel panna. Panime ennast sellisesse mõnusesse olukorda. Kui nüüd siit mööda paneme, siis oleme ilmselt teisel pool veel kaugem. Aga proovime ikka siit ära vormistada parri ja lõpetada. Oi! Korv ei halastanud. 20 meetri pealt sisse tõsta. Lõpetame ka siis ära. Ops! Läheme oma paugi. Natukene. Ring on mängitud. Nüüd mul õnnestus siis napilt aga kindlalt võita. Tan peab tunnistama minu paremust ja mulle siis jäätis osma. No sul oli lihtsalt loosi õnne. Sul oli lihtsalt loosi õnne rohkem. No jah, ei loosi õnne oli ka, aga ka need, ütleme nii, et need visked, mis siis tulid, siis need enamasti ikka õnnestusid ka, et ka eelviimane rada, et vasakuga ja ka saarele visata, et see oli selline päris hea selline boonus nii-öelda. Et minu jaoks oli see challenge oli kindlasti raskem kui tavapärane mäng, et ma pidin viskama eestkäega ja pidin viskama kott seljas ja silmad kinni. See tegi asja natukene keerulisemaks, aga... Tavaelus see nii ei viska, on ju iga päev. Tavaelus jah, naljatike kotiga rajale ei roni. Tegelikult läks hästi. Et väga kurta midagi ei saa, et ilm oli väga okei, tuult väga palju ei olnud. Õnne oli ka piisavalt palju, et katastroofi ei tulnud. Jäite mänguga rahule? Kindlasti. Super! Ja enam vähem jäin ka. Muidugi see puttimine täna jäitis soovida. Ilmselt tuleb minna treeni tegema kohe uuesti. Soovitate rada teistele ka? Jah. Kindlasti, see on väga ilus rada. Ja... Ilus koht ja põnev ja alati. Uus rada on alati huvitav. Ja kindlasti ka tuleks nii-öelda teist korda tagasi siia. Et täitsa mõnus koht. Okei, ilma kotita viskama. Ilma kotit. Aga rajal näeme. Rajal näeme. Rajal näeme.